کنفرانس مطبوعاتی ما مختص به برنامه‌های توسعه همکاری آلمان به داخل افغانستان باشه. به خاطر سوالا مشخص در این قسمت برنامه خواهد باشه و ما کمک میکنم که کسایی که میخوان به انگلیسی مستقیما سوال مطرح بکنن از همکارای آلمانی ما میتونن مستقیم به انگلیسی مطرح بکنن. کسایی که به دری و لسان‌های ملی میخوان مطرح بکنن ما میتونم به انگلیسی دوباره ترجمه بکنم و به مو شکل میشه جوابا رو ما ترجمه بکنم. باز اگر شما خواسته باشین میشه ترجمه بکنم جوابا رو، اگر نخواسته باشین میشه این که امو جوابایی که به هر لسانی را که اونها ارائه میکنن شما میشه داشته باشین. Okay, I would like to welcome our guests here and also the speakers. I have introduced already the program, so I would like to invite His Excellency the Ambassador and to start his speech. I would like to invite His Excellency Deputy Minister from Ministry of Finance to give a speech and introduce the program and also introduce the governmental negotiation which has been conducted yesterday. And then we will go for the next round, please. الرحمن الرحیم. با اجازه جناب آقای سفیر پیتر پروگل، دکتر هنینگ پلیتو، مسئول بخش افغانستان و پاکستان در وزارت انکشاف اقتصادی آلمان، رسانه های نهایت معزز، همکاران گرامی، السلام علیکم، روز همه شما بخیر. غرض از گردهمایی امروز ما این است که روز گذشته، البته دیروز، مذاکرات سالانه، مذاکرات انکشافی میان حکومت افغانستان و جمهوری فدرال آلمان برگزار شد. ما روز گذشته روز تمام مذاکرات داشتیم روی مسائل انکشافی اقتصادی که البته در اخیر مذاکرات یک سند پروتکل یا سند توافقنامه برای تعهدات مالی برای پروژه های انکشافی اقتصادی بین وزیر صاحب مالیه و آقای هنینگ پلیتو به امضا رسید که مطابق این توافقنامه یا پروتکل به مبلغ 243 میلیون یورو برای یک سال یا سال 2018 مطابق امو اصول و خود کشور فدرال آلمان که هر سال اینا تعهدات مالی خود سالانه بر ما میتن به امضا رسید و اینا تعهد کردن 243 میلیون یورو را که از او 243 میلیون 62 میلیون یورو از طریق ERTF یا صندوق وجهی بازسازی افغانستان که و از طریق خود بودجه یا سیستم های دولتی به مصرف میرسه. بقیه از این پروژه های است که خارج از بودجه دولت به مصرف میرسه ولی مطابق اولویت ها و برنامه های ملی دارای اولویت حکومت افغانستان می باشه. مذاکرات ما بسیار موفقانه به پایان رسید. من خرسند هستم و اظهار سپاس میکنم، اظهار قدردانی میکنم از تیم انکشافی جمهوری فدرال آلمان که از وزارتشان تشریف آورده بودند. جمهوری فدرال آلمان یکی از شرکای بسیار خوب حکومت افغانستان بوده در دهه گذشته. یکی از تمویل کنندگان بزرگی بوده که در بخش‌های مختلف ما را کمک کردند. ما از اینا اظهار امتنان میکنیم و ما تعهد میکنیم در حکومت که مقدار پول را که اینا حداقل از طریق بودجه دولت به مصرف میرسه به شکل شفاف به مصرف برسانیم و در مقابل از او جوابگو باشیم. تشکر بسیار زیاد. باز اگر سوالایی بود خدمت شما هستیم. Thank you so much, His Excellency Deputy Surabi. And now we would like to invite His Excellency Peter Prugel, the German ambassador, to give his speech. Well, good morning, everybody. It's a pleasure for me the first time in this building, in this press center of the Afghan government. It's an honor, it's a pleasure to attend this press conference at the successful conclusion of this year's Afghan German government negotiations. Thank you above all to Your Excellency Deputy Minister Sarabi and to the Afghan government for hosting these negotiations.
negotiations here in Kabul. It's a real pleasure and honor. This is a very important, a very meaningful exercise to align our development cooperation with the Afghan government's priorities and needs as defined in the respective programs and documents. Germany remains committed as a reliable and long-term partner of the development of Afghanistan and its people. In Brussels conference 2 years ago, Germany has committed to up to 1.7 billion euro for the civil reconstruction and development of Afghanistan for the period 2017 to 2020. And my colleague will later on give you more details on the specification of what actually has been agreed for this year. Overall, Germany has committed 430 million euro. These are about 36 billion Afghani to Afghanistan, to development, both from the Ministry of Cooperation. We have two parts in this cooperation. One is the specific economic cooperation that was part of these negotiations yesterday. This is about 234 million euro, about 20 billion Afghani. I hope this coincides now with the figures the minister just mentioned. Overall, this makes, since 2001, more than 4 billion euro, more than 345 billion Afghani of contribution. The second part, about 100 million euro this year, comes from our ministry, from the Ministry of Foreign Affairs, about 16 billion Afghani. This is on the stabilization part, support to Afghan police force, the law and order trust fund. So these are the two parts. The part that we are talking today about is the economic cooperation part. This to say that Germany is committed to a continuous cooperation and investment in Afghanistan's reconstruction and economic development. It is our strong belief that promoting good governance, improving the living condition of all Afghan people is key to creating an environment conducive to reconciliation and peace this country is so much longing for. Thank you very much, and my colleague Dr. Henning Blatte will give you more details now. He was heading on the German side the negotiations yesterday. Thank you. Thank you so much, dear His Excellency. Maybe I should also translate. Is this required to translate? Very shortly, okay. I have to translate and conclude some of your discussion in Dari for our colleagues. آقای سفیر خرسندی میکنن از اینکه به مرکز رسانه‌های حکومت تشریف دارن و تشکری میکنن از مرکز رسانه‌های حکومت به خاطر اجازه دادن ما و برای انداختن این برنامه و کنفرانس مطبوعاتی به اینجا، و همچنان از حکومت جمهوری اسلامی افغانستان متشکری میکنن که این مذاکرات بین الدولتی بین افغانستان و حکومت آلمان را به کابل برگزار کردن و از میهمان نوازیشان تشکری کردن. و همچنان گفتن که حکومت آلمان متحد است به خاطر همکاری‌های توسعه‌ای با حکومت افغانستان و این تعهد هرچند 2 سال پیش همچنان به کنفرانس بروکسل همچنان اعلان شد. اونجا حکومت آلمان به مبلغ 1.7 بیلیون یورو تعهد کردن به خاطر همکاری‌های توسعه‌ای و بخش حکومتداری و همکاری اقتصادی از سال 2017 تا سال 2020. این مبلغی است که حکومت آلمان به داخل افغانستان مصرف خواهد کرد. و همچنان سالانه حکومت آلمان 430 میلیون یورو توسط سازمان‌های متفاوت و همچنان از طریق وزارتخانه‌های خارجه و همکاری اقتصادی تعهد دارند به داخل افغانستان. و همچنان یک تفاوت را که تشریح کردن، تفاوتی است که همکاری‌های حکومت آلمان از آدرس 2 وزارتخانه دولتی آلمان صورت می‌گیرد. وزارتخانه است به نام BMZ یا وزارتخانه همکاری اقتصادی و توسعه‌ای و وزارتخانه به نام وزارت خارجه.
اینا به دو گونه متفاوت همکاری میکنن حکومت افغانستان. و آقای پلات امروز زیادتر در مورد برنامه BMZ یا وزارت اقتصاد و انکشاف آلمان صحبت خواهد کردن و همچنان آقای سفیر در قسمت همکاریایی را که از آدرس وزارت خارجه آلمان صورت میگیره، اونا 16 بیلیون دلار یادآوری کردن که این همکاری‌ها بر راستای امی تراست فند یا امو پول اعانه‌ای را که با صندوق وجهی تراست فند همکاری کردن و همچنان بخش همکاری با پلیس و همچنان گفتن که آلمان متحد باقی میمانه با حکومت افغانستان به خاطر حکومت داری بهتر و بهبود بخشیدن زندگی افغان ها و همکاری با ادارات دولتی به خاطر بهبود بخشیدن سکتور خدمات همچنان. و اونا گفتن تقاضا کردن از آقای پلاتا که در قسمت همکاری‌های وزارت BMZ یا وزارت اقتصاد و انکشاف صحبت بکنن، چون مذاکرات دیروز اکثرا مربوط وزارت BMZ یا وزارت اقتصاد و انکشاف آلمان میشه. Now we would like to invite Mr. Henning Platte to give his speech. Yeah, thank you very much, Mr. Rauf. Excellencies, I'm not going to bore you with too many details now after this. Just let me also say that the negotiations we had yesterday and the days and weeks leading to this, and discussions we had with Minister Kayumi, Deputy Minister Sarabi, and other colleagues from line departments all over the Afghan government have been excellent, open and frank, as it is normal among friends. So we are grateful that we can be the government's guests here in Afghanistan and the guests of the Afghan people. We remain dedicated, as Ambassador said, to support the Afghan development and peace and stabilization processes. Yesterday, we allocated another 20 billion Afghani for the development of Afghanistan. The fundings will be spent on different priority programs. They are meant to create jobs and employment opportunities, particularly for the young population in Afghanistan. We aim at strengthening education, basic education, as well as technical and vocational training. We strengthen, together with our Afghan partners, the agricultural sector, irrigation and value chains in the rural areas. We're working on drinking water supply systems as well as energy supply systems. And we're supporting good governance. This is including strengthening government institutions as well as strengthening the rule of law, supporting the situation of women and girls particularly, as well as our support to the government's reform agenda and our support to the fight against corruption and for more transparency in this country. So all this has been debated and negotiated. Now it's time for implementation. We will do our best that the funds will be dispersed as soon as possible, and because we know that the people in this country who suffer so hard from the conflict are in need of more projects, of development projects. So we count on the government's partnership and support to get these projects implemented. And yeah, next year we'll have the next round with more to come. Thank you, and we are of course happy to answer any questions you may have. Thank you. Thank you so much, Mr. Platte. ما میخوایم صحبت‌های آقای پلات را به گونه فشرده به دوستا شریک بسازم. به بزرگواریتون ببخشین بعض نقاط کلیدی را اگر من نتونم هم شکل ترجمه بکنم. آقای پلات تشکری کردن از شما و همچنان از حکومت افغانستان به خاطر همکاریشون در قسمت برگزاری مذاکرات همچنان به کابل. اونا گفتن که مذاکرات دیروز خیلی خوب بود و خیلی مثبت بود از با حکومت افغانستان برابری آقای وزیر وزارت مالیه آقای دکتر صاحب قیومی و همچنان معین صاحب نایید سرابی. همچنان این مذاکرات ادامه داشت دیروز و همچنان از وزارتخانه‌های سکتوری را که
این همکاری ها شامل از اونها همچنان میشه. اونها کسایی هستند که این بهره‌مند شنوندگان هستند از این برنامه، اونها هم به این مذاکرات اشتراک کردن و طبعا که بین دوستا قسمی که حکومت افغانستان و حکومت آلمان همیشه وقت دوست هستند و دوست باقی خواهد ماندن. مذاکرات به شکل دوستانه بسیار خوب جریان داشت و نقاط را که ضرور بود وزارت مالیه در اونجا مد نظر گرفت. همچنان دیروز بعد از مذاکرات به مبلغ 20 بیلیون افغانی حکومت آلمان به سال 2018 به افغانستان اعلان همکاری کردند که همکاری ها شامل برنامه‌های بخش اشتغال زایی، بهبود زندگی افغانا، رشد آموزش پرورش و بالخصوص تعلیمات مسلکی، بخش زراعت، کمک با دهاقین و کار با ارزش‌های زنجیره‌ای که در بخش تولیدات محلی کار میکنن، کار با یا کمک با ریاست‌های وزارت‌های سکتوری بخش آب رسانی، انرژی و همچنان بهبود خانما و دانشجویان را که به مکاتب کار میکنن. اینا از جمله سکتورهایی است که امی 20 بیلیون افغانی مصرف خواهد شد و اونا مطمئن هستند که با همکاری محترم وزارت مالیه ما بتانیم این برنامه را به شکل خوبش اجرا بکنیم و حالا ما مذاکرات را ختم کردیم، وقت رسیده برای اجرا. به او خاطر ما مطمئن هستم که از آدرس حکومت افغانستان ما حمایت لازم خواهد شدیم به خاطر اجرا و طبعا که برای اجرا ما شفافیت لازم مد نظر میگیریم تا برنامه ها به شکل مؤثرش بتونه اجرا شود داخل افغانستان و طبعا که این پروسه مذاکرات سالانه است. فعلا ما 20 بیلیون افغانی ما کمک کردیم به سال 2018 و این مذاکرات سالانه ادامه پیدا میکنه. ان شاء الله به سال بعدی همچنان ما مذاکرات ادامه خواهد دادیم و کمک های زیادی برای خواهد بود به سال بعدی. تشکر. Now we would like to have the session for the question and answers. We will pick up questions from the respective journalists. So if you need translation, please raise your hand if you want to raise it in English, so I would be happy. با تشکر. میر حیدرشاه سمسترو نیوز. سوال نخست متوجه موین صاحب است. آنچنان که اعلام شد کمک تازه 243 میلیون یورو برای سال 2018. حالا که ما در ماه نوامبر 2018 سه میشه توضیح بدین یعنی چگونه حالا ما سال مالی داره پایان میاد و کمکش حالا میرسه، آیا امسال مصرف میشه، قرار سال بعدی مصرف شه؟ و سوال دوم هم متوجه آقای پلاتی است و همچنان اگر موین صاحب هم اشاره داشته باشن برای پاسخ به سوال. جزئیات مذاکره زیاد شریک نشد و آنچنان که هدف از کمک ها گفته شد ایجاد جای کار و سیستم های بیاری و موارد مختلف و تاکید هم کردین آقای پلاتی به شفافیت اینا، میشه بگوین که شما در ارزیابی به ایجاد جای کار و چونی به ادامه کمک های قبلی است شما عملکرد حکومت افغانستان در این مذاکرات در قسمت ایجاد جای کار، سیستم های مبری که متاسفانه یک مشکل بسیار جدی بدل شده و همچنان شفافیت چگونه ارزیابی کردیم که حالا کمک دیگری هم میکنیم؟ تشکر. I would like to just translate, maybe also for the colleagues to understand the question. There was two questions from Tolo News, Mr. Amir Haidarshah. The first question was that the commitment for 2018 has been announced 234 million euro. So now we are at the end of last quarter of 2018, roughly. So how this will be dispersed or implemented, either in 2018 or in other years? And the second question was referring to His Excellency Deputy Minister and at the same time to Mr. Henning Platte. The discussion that negotiation details has been not shared that detailed, what has been going on. And at the same time, the aim of this commitment was also to create jobs. So how the Deputy Minister assess the situation of the job creation in Afghanistan there? تشکر بسیار زیاد. فقط یک تصحیح میخوایم بیارم. 243 میلیون یورو است که 234 ببخشید چون 243 گفتم 234 میلیون یورو است که برابر میشه با 20 میلیارد افغانی
البته که این فعلا تعهد است تا وقتی که این به مرحله دیسپرسمنت یا مو اجرا میرسه. به گفته شما سال مالی خلاص است، این پروژه ها به سال بعدی اجرا میشن و همچنان امو مقدار را که اینا برای ایارتیف یا صندوق وجهی بازسازی تعهد کردن او هم یک لیست پروژه هایی است، اولویت هایی است که قبلا در امرای شما شریک شده در ماهای گذشته که برای سالهای بعدی و حتی برنامه هایی است که 4 ساله یا 3 ساله هستند. در قسمت او برنامه ها به مصرف خواهد رسید. در قسمت سوال دومتان ای که ارزیابی پروژه ها از طرف همکاران ما چی بوده، میمانم به اونا که جواب بدن. هدف مذاکره ما قبل از مذاکره دیروز تقریبا 2 ماه با تمام وزارتخانه‌های سکتوری ما نشست ها داشتیم. هدف مذاکره ای بود که پول را که اینا تعهد میکنن بر اولویت های حکومت باید به مصرف برسانه. ما از وزارتخانه محترم خواستیم که برای ما اولویت های خود بگوین که مذاکره هدفش همو بود که ما بالاخره در روز آخر توافق کنیم که به می ساحاتی که به مصرف میرسه واقعا در اولویت حکومت باشه این ساحات. و فعلا یک بحث دیگه هم دیروز در مذاکرات از نحوی یا حالت تطبیق پروژه ها بود که تمام چالش هایی که در راستای تطبیق پروژه ها است بررسی شد و برش راه حل سنجیده شد. Do I need to translate back? Okay. Good. Okay, we Just maybe I can add to the second question how the commitment of 2080 will be dispersed, because that of course depends on the project. We cannot disperse all this immediately. For example, if a water supply system is built or a road, that takes a few years for planning and for implementation. So the fundings from this year will disperse over the next years to come, as this year we are dispersing some of the funding we committed in the past years. So it's hard to say that this will happen on the spot. It will definitely not happen before the end of the calendar year 2018, at least not for all the funding, but we want to start immediately, so a significant share of this amount will be spent this year as well. قسمت جواب آقای هینینگ پلاتر را میخوایم ترجمه بکنم. اونا گفتن به فرموده قسمی که موین صاحب اونا ارائه کردن، قسمت سوالایی را که آقای امیر حیدرشاه ارائه کردن. اونا گفتن که مجموع پول را که ما تعهد کردیم به سال 2018 طبعا که به اساس برنامه هاست. ما شاید اکثریت پول را که به سال 2017 به تفاهم رسیدیم به 2018 اجرا خواهد شد. به او خاطر پروژه ها ادامه داره و ما کوشش میکنیم که دمی ربع آخر سال 2018 اکثریت پولا بتونه مصرف شود و اجرا شود برنامه ها. اما طبعا اگر ما مثال بزنیم یک پروژه آبرسانی را، اگر کار ساختمان آبرسانی شروع شده باشه بخش تکنیکیش باقی میمونه. طبعا که این پول به سالهای بعدی همچنان اجرا میشه. یعنی بسیار مشکل است که ما را تقسیم بکنیم که چه مبلغ پول به سال 2018 خواهد مصرف شد. We pick up another question, please. تشکر. جواد تیموری هستم از تلویزیون میوند. پرسش به متوجه خانم سرامی است. قرار است تا 2 ماه دیگر نشست ژنو برگزار شود. یکی از تعهدات حکومت افغانستان شفافیت در مصرف بودجه بوده. چقدر شما بررسی های شما چی را نشان میده؟ آیا شما دست پر به نشست ژنو خواهید رفت و آنجا بتانین که با اینکه شما ثابت کنین که مصرف بودجه شفاف بوده تا بتوانیم کمک های جهانی را به افغانستان جذب کنیم؟ I would like to shortly translate the question. The question was from Mr. Jawad Amini from Maiwand TV. The question was, we are approaching to the Geneva conference.
So the question is referred to His Excellency Deputy Sorabi. The question is, are you prepared to present there in Geneva if the disbursement of the aids has been transparent so far? تشکر بسیار زیاد. سوال بسیار خوب. ما 2 ماه بعد به طرف کنفرانس ژنیوا میریم و یک کنفرانس بسیار مهم خواهد بود. گرچه ما تعهدات مالی نخواهد داشتیم در این کنفرانس، ولی حکومت افغانستان گزارش کارکردهای خود از کنفرانس بروکسل تا حال ارائه خواهد کرد. راپور مشرع در کنفرانس بروکسل تقدیم خواهد شد که قبل از او باز امو جزئیاتش با شما رسانه‌های محترم ما شریک می‌سازیم. ولی از همین حال اگر ما بررسی‌های ابتدایی ما امی بوده که پیشرفت‌ها بسیار خوب بوده. مثلا من یک مثالش میتونم در قسمت شفافیت اجرای پروژه‌ها یک جزش خود سند بودجه است که پارسال ما تانستیم اولین سند بودجه که متوازن را تهیه بکنیم. وقتی شما سند بودجه را میبینین که چی مقدار پول واقعا حقیقی اونجا به ثبت رسیده و در آخر روز شما مصرفش هم میبینین، خود از این متوازن و شفافیت برملا میسازه. ما فعلا که نسبت به دیگه سالها فعلا از 50% زیادتر بودجه به مصرف رسیده. فعلا آمار فعلی که است، ما چند ماه آینده هم داریم که در او فکر میکنم پروژه های زیاد یا قسمت زیاد بودجه بیشتر به مصرف خود رسید. این خودش در حقیقت یکی از دستاوردهای حکومت است. همچنان در قسمت مبارزه با فساد داری و در تمام برنامه‌های ملی دارای اولویت ما پیشرفت‌هایی داشتیم. ما امیدوار هستیم که ما یک پیام مثبت را به کنفرانس ژنیوا برسانیم. دیگه سوال می‌خوایم بگیریم، همکارایی که می‌خوان بفرمایید. شما خانم سرابی سلام با شما. قیام نوری هستم از خبرگزاری آلمان. یک سوال خیلی کوتاه شما که فرمودین 62 میلیون یوروی از طریق حکومت افغانستان مصرف میشه، باقی ماندهش از طرف نهاد دونر تامین کننده، درست است؟ درست. And Mr. Progel, my name is Qiyam Nuri from German press agency. One of the biggest obstacles for the donors' money is the massive corruption that we have inside the government of Afghanistan. For example, recently we have a detailed report of CIGAR that out of $216 million, which was supposed to create jobs for Afghan women, the target audience was 75,000 women, but actually after spending 3 years, we have only created a job for 55 women, which is a shocking number, you know, if we compare that. Is such a mechanism or is such a system exists between the German government and Afghanistan that the money is the money will be spent effectively and for the deserved targeted audience? And has the government of Afghanistan so far from 2016 to as of yet has done its homework, has practiced its homework for spending effectively the money, or I mean, is the German government is satisfied with the way that money is spent by the government of Afghanistan, or still there are some odds that need to be paid attention for that? Thank you so much. The question was first referred to His Excellency Deputy Minister. Yes, I start. Yeah. Well, I think you know this development cooperation process, economic cooperation. It is a process. Of course, we have mechanisms to check. We review regularly. That's also why we have these government negotiations to see what has been achieved, what has not been achieved. I think you mentioned the issue of corruption. That is, of course, a main focus, a main concern. I think we have made progress also in this respect. If jobs, for example, in particular, as you mentioned, for women have not been created to the extent that was our target,
I think we have to look in detail why. And I think this is a normal process, and then see how we have to adjust our projects, our measures, in order to get them more effective. Coming back on the corruption issue, of course, I think it is not a secret that we are not happy with everything. I think more definitively needs to be done. This is certainly still a long way, but we see the efforts that have been done, and we will support Afghanistan in, well, doing more steps in the right direction. And I think, as it has been mentioned before, of course, also the Geneva conference will be an important date, an important step in the international commitment. Afghanistan has committed to benchmarks, and of course we will look to the report of the Afghan government in Geneva on to what extent these benchmarks have been reached. Just to mention that, of course, one of the benchmark is still to be reached, and these are the successful elections on the 20th of October. So we hope that we will see these elections timely, as transparent and fair as possible. This also is one of the benchmarks. But as I said, this is a process, and sometimes projects also need to be readjusted. Thank you.